Hei, siin. Räägin teile, mida arvud endast kujutavad. Aga kas arvud on etteaimatavad? Ja seda kõike teen ma siis läbi ühe loo, millest kohe kuulete. Nimelt luure käib Siimust, rõõmsast poisist, kes üks päev otsustas minna klaaskuuliksi koguma. Kindlasti olete näinud neid klaaskuuliksi siis, et mõnikord on sellised värvilised, mõnikord on läbipaistvad, mõnikord on ühte värvi, mõnikord mitmevärvilised. Ja ma tahtsin neid endale väga palju saada. Ja siis otsustasin minna neid koguma. Nii siis mõeldud tehtud, ühel hommikul ärksin ülesse ja läksin otsima neid. Küsisin poemüüjatelt, emalt, isalt, vanaemalt, vanaisalt. Kellel kõigil pähe tuli, kas klaaskuulikesi on ja kui on, siis kus kohast. Ja õhtul tulin koju tagasi, tulin saaki üle lugema. Saagiks olin saanud siis sellise koguse klaaskuulikesi, ma nüüd loen palju neid siin on. 10 sain mina, palju sa said? Sai ka 10. No, sain siis 10 klaaskuulikest esimese päevaga, päris hea saak tegelikult, et sain juba nendega selle samal õhtul mängida päris korralikult ja toredalt. Mingil imelikul kombel ema mõtles, et kaovad ära ju siis kui sa need ei pane kuhugi. Ja siis selle jaoks andis ta mulle väikid purgi. Ma ei tea, mul ei olnud tõelt purki vaja, aga noh, eks ma kuulan ema sõna, et ma panen need asjad kõik purki, panen kõik pärlid kui purki. Ehk siis seda purki nimetas ta kümneliste purgiks. Kümneliste purk. Kümneliste purk. Nii. Selles purgis oli täpselt 10 ja siin ei mahtnud rohkem neid. Ehk siis kork läks peale, see oli täiesti kinni, ei liikulki ringi seal peaaegu. Nii. Aga mina sellega veel ei olnud oma seiklust lõpetanud. Läksin edasi seiklema, ma otsisin veel ja ning 10 päeva pärast kuskil oli mul seis selline. Ema oli 10 purki mulle annud neid väiksemaid ja ma olin nad kõik täis pannud. Viimseni, nii on ruumi enam. Eks siis ma olin kogunud 10 purki neid. Aga ema vaatas, et pole rohkem sulle purka anda, et panna sulle suure purgi panema. Ja siis ta andis mulle selle suure purgi ja ma valasin nad kõik suurde purki. Et kui te näete, et siin on sinised ja siin on värvilised, siis te võite nii mõelda, et siin tagapool on värvilised ja siin on tagapool sinised. Et ilma segaduset, et tegelikult on samad pärlid. Ja ema nimetas seda purki sajaliste purgiks. Ma kirjutan siia ka. Sajaliste purk. Ja siia täpselt mahtus 100 pärlit, ei ühtegi rohkem. Ehk siis ma sain siia ilusti kaane peale panna ja nad peaaegu ei liikundki seal sees. Ehk siis ma sain endal sajaliste purgi ja nüüd mul on kappi panin kõik need 10 purgid ära, et mul nüüd vaja enam sel hetkel. Ühesõnaga, ma olin juba 100 pärlit kogunud, aga sellega ma ei tahtnud veel lõpetada. Ma läksisin korjasin veel. Mart, mind kuud või mõned päevad said käidud ja ma lõpetasin sellega, et mul oli terve kott neid, suur kott pärlid, klaaskuulikesi. Ja mul tekis huvi, et palju mul nüüd lõpuks on. Ja ühel päeval ma saaksin nüüd üle lugema. Ma selle asemel, et minna klaaskuulikesi juurde koguma, ma otsustasin, et ma hakkan neid lugema. Ma siis hakkasin neid lugema. Ma lugesin, võtsin peotäie välja, panin laua peale, võtsin teise, võtsin veel teise, kolmanda. Nii läks asja, mis ma pidin kõik tagasi sisse panema, siis ma hakkasin uuesti lugema, võtsin jälle välja. Ja sellise tegevusega mul terve päev otsa läks. Ma nüüd ei tea. Päeva lõpus olin ikka üks noh kurjat, ei saanud täna ühtegi juurde kogutud, ei saanud, mitte midagi saanud tehtud. Ma lugesin neid päev otsa ja mitte kuhugi ühegi tulemuseni ei jõudnud. Ma just jõudsin ükskord kuskil 200 ja siis ma pidin jälle algusest alustama, sellepärast, et ei olnud midagi. Sassi läks. Ma mõnetan täna. Aga siis ma mõtlesin, et kasutaks seda ema purkide meetodit. Tal oli neid purke ju veel. Mõeldud tehtud. Järgmine hommik läksin, võtsin emalt veel. Võtsin 10 purki talt. Küsin, et kuule, anna mulle purke, ma kasutaks neid. Ta oli selle poolt, tal nüüd purk oli üle, aga moosi aeg ka veel ei olnud. Moosi tegemise aega, siis ta andis mulle 10 purki. Nendest 5 ma sain täpselt täis. Seal ei olnud üldse enam ruumi, need olid nii täis, et ma panin siia korgid ka veel peale. Ja siin ei olnud ruumi. Aga kuna need saaliste purgid, siis ma teadsin, et siin on täpselt 100 pärlit igas purgis. Mul on need 5 tükki kokku, ma kirjutan see 5 purki.
aga see ei olnud nüüd täpselt, et mul tegelikult oli veel üks selline poolik purk. Et poolik purk, ma ei tea, siin on, näed, on poolik, et ei ole päris täis. Ma ei tahtnud hakata neid kõike lugema, muidugi see on juba oluliselt vähem lugeda kui enne. Aga ikkagi see on kuidagi palju. Ma siis seda ei hakata lugema. Ma valasin selle purgi väiksematesse. Ma võtsin kapist välja oma need 10 väikest purki. Nendest ma sain 4 täpselt täis. Ei, 3. 3 on siin täpselt täis. Selle suure purgi kaotsin ära, valasin siia. Siin 3 täpselt täis. Ja siin neljandasse jäi mingi väike tühimik. Eks siis ma ei saanud rohkem nüüd täis panna. Ülejäänud 6 tükki panin tagasi kappi. Aga eks ma sain teada täpselt, et mul on 30-liste purki. Täpselt täis. Ja see pool tühi, sellelt siit ma valasin nad välja. Valasin välja ja sain täpselt nii palju neid laua peale. Mul on lihtne, ma loen kokku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ehk siis 6 klaaspärlikest. Ja 6 klaaspärlikest. Ja ma olin väga üllatunud, sest väga üllataval kombel ma kõigi selle, ma ei jõudnud mitme sajani lugeda, aga praegu ma sain teada, palju mul klaaspärleid on. Ainult sellega, et ma pidin 6 lugema. Ja see oli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma pidin purke lugema 1, 2, 3, 4, 5 ja väikse purke 1, 2, 3. Ja nende purkidel oli tegelikult meelega selline nimi, et sajaliste purgis, igas purgis on 100 pärlit ja need on 5 tükki, ehk siis ma kirjutan 2-0 juurde, mis siis märgib, et see on siis sajalise koha peal, ehk siis on 500 pärlit kokku. Samamoodi 10-liste purgil oli see nimi meelega, sellepärast, et igas purgis on 10 tükki, mul on kokku 3 purki täpselt täis, ühe valasin tühjaks, ehk siis siin on 30. Ja viimane on 6 klaaspärlit niisama. Siin ei ole nulja taga, et on üheline koht. Ehk siis kui ma nüüd kõik kirjutan ära siia, nüüd meil siin kas teises või kolmandas matemaatika või liitmise variandis on tegelikult näha, et selline, nüüd just täpselt sellist, aga sellist meetodit kasutan üles kirjutamiseks. Ja liidan nüüd kokku. Ja kokku tuleb 6, 3, 5. Ehk siis mul on 536 pärlikest. Päris hea. Paari kuu töö ikkagi. Ma olin päris asjalik ja agar. Aga nüüd ma annan sulle ka väikse ülesande. Lähen siia alla poole. Nüüd järgmise mõne kuuga, see oli isegi Mart aastaeg, võis võtta kuskil niimoodi 10 kuud. Ma kogusin veel pärleid. Ma olin nii kaval, ma panin kõik nüüd suurtesse purkidesse. Ma ei pidanud neid kunagi lugema. Mul oli üsna täpne aru saan, palju mul neid on kogu aeg. Aga ma siis korjasin, küsisin emalt purke juurde. Siis ma veel korjasin. Ma tegin siia väikse purgi ka, et seda näeksid, palju mul tegelikult oli. Ka väga palju oli mul. Ja kas sa saad nüüd äkki välja mõelda, et kuidas ma nüüd lihtsalt, et ma ei peaks hakkama nüüd üks aval kõike kokku lugema, nüüd on ikka nii palju, et kuidas ma saaksin lihtsalt teada, palju neid kokku on. Pane korra video pausile ja mõtle, pakku ma asi välja. Nii. Ma loodan, et sa leidsid mingi hea viisi, kuidas nüüd kõiki siis teada saada, palju seal on, ilma, et sa peaksid nüüd üle lugema kõiki. Nii, ma siis räägin, mis mina tegin. Siis väike siim. Mõtles, et ma võtaks veel suurema purgi. Võtaks sellise purgi, kuhu mahub 1, 2, 3, 4, 5, 6, kuhu mahub 10 sellist sajalist purki. Ja võtsin sellise suure purgi. Ei saa seda vist nii suurt teha, kui ta tegelikult oli. Ja panin selle kõik pärlid täis. Ma joonistan siin sotapota, aga need on siis pärlid. Ja sellesse, ja ema tuli vaatas hoo ja nimetas seda purki 1000-liste purkiks. Ahaa, ehk siis mul on 10 purki on sees, 100-liste purki, ehk siis see teeb kokku 1000-liste purki. Nii, aga sellest mulle piisan, sest mul on nüüd siin väga palju veel. Ehk siis ma võtsin järgmise 10 purki, panin selle järgmisesse 1000-liste purki. Siis ma võtsin järgmised
ja järgmised ja järgmised ja järgmised ja nii edasi kuni lõpuni. Pain need kõik nendesse suurtesse tuhandeliste purkidesse. Ja ma joonistan siia pärlid, joonistan siia purgid valmis. Ma ei tea palju meid joonistama pean täpselt. Me kõik tegelikult sama suured. Kui sa lihtsalt imestad, et kõik nii järjest väiksemaks lähevad, aga nii mahunud vist ära. Nii, vaatame palju me siis purke täis saame. Siin on üks veel, ma panen, hakkan siit alt, solin siia sisse. Siis on veel üks kümnelist, kümnelist, sajalist purki. Siin on veel üks. Ma panen täkked kõrde, mis ma olen teinud juba. Nii, võtame siit veel ühe. Siit veel ühe. Veel ühe. Siit veel ühe. Siit veel ühe. Ja 10-sajalist purki enam ei ole panna, aga mul on viiene, ma võin selle ümber kallata. Ja siin on veel natukene. Nii. Ühesõnaga, nüüd ma saan teada palju mul on siis niimoodi enam vähem. Ma loen need purgid jälle üle, et purgid on täiesti täis ja rohkem mahu. Ja siin on siis üks. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa. Üheksa täispurki ja siis üks on selline poolipurk. Et kui me teame, et me valasime teilt viis tükki, et siis siin peaks olema 500 ja siin valasime kümnelise, ühe kümnelise purgi ka, et 510. Ehk siis mul on siin, kõrgnes siia, 9000 purki täiesti täis, see teeb 9000 plus siis on veel neid sajalisi purke, siin on 5, mis me valasime siia, me teame, et me valasime 5 sinna ja see kümnelise purgi ka, panen sajalisi on 5 ja üks kümneline purk on ka veel, panen siia üks kümneline purk, üks 10 pärit ja kui me need kõik kokku arvutame, siis me saame 9510. Ehk siis mul on 9510 pärlikest, kus on nuga. Ma siis pean vist veel korrema, et see on varsti 10000 täis. Siis ma panen ka varsti uuesti mõtlema nende purgiprobleemidele. Aga siit te saate siis edasi võtta selle, et numbrid on tegelikult suurenevad, suurusjärgud suurenevad iga 10 kaupa. Ehk siis 10 siis kümnelise purka 10 tükki annab sul sajaliste purgi, 10 sajaliste purki annab tuhandeliste purgi, 10 tuhandeliste purki annab tegelikult 10 tuhandeliste purgi, sellest ma siin ei rääkinud, ja tegelikult niimoodi edasi minna miljonitesse, triljonitesse ja nii edasi. Et sellel otsest lõppu ei ole.